Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arabam için aldığım güzel bir şey tanıtacağız. Tabi şimdi kutuyu açınca hepimiz göreceğiz ama tabi ben ilk önce bir kontrolümü yaptım. Doğru ürün mü gelmiş diye. Sürat Kargo ile geldi arkadaşlar bu. Nereden aldığım falan da söyleyeceğim. İsterseniz ilk önce ürünü poşetten çıkartıp ürüne bir göz atalım. Evet. Şöyle sarı renginden de gördüğünüz üzere arabam için aldığım ürün tabii ki de Hella Corna. Yani şimdi bu ürün çok çeşitli bir ürün. Krom diyorlar, nikelajlı diyorlar şu görüntüye arkadaşlar. Tabii herhalde krom değildir bu. İnternette bir sürü sitede var. Ama ben bunu gitti oradan aldım. N11'de de var. Hepsi burada da var. Araştırdım yani gerçek Hella sesi midir değil midir? Çünkü böyle çok farklı ürün var. Kimisi Hella'ya yakın, kimisi değil. Çünkü bu çok pahalı bir ürün değil. Yani gerçek Hella kornalar biraz daha pahalı bilirsiniz ki. Şimdi birazdan biz bunu arabamıza montajını yapacağız. Ürün böyle göründüğü gibi. Şundan açıklayayım ilk önce. Mesela internette bir sürü sitede var arkadaşlar bu üründen. Mesela bu satıcıda aynı bu üründen 40 liraya olan var. Bir de bu 43 lira olan. Yani ben bunu satıcıya sordum. 40 lirada aynı bu kutu, bu renk. Aynı böyle ürün. Sordum ne fark var diye. Satıcının bana verdiği cevap kutu farkı ve ses farkı var dedi. Ama mesela Hella Corna'ya yakın olsun istiyorsan dedi 80 liralık ürünümüz var dedi. Onu alabilirsiniz dedi. Ben bunu tercih ettim. Yani şu anki durumum bunu yetti. Ben de bunu aldım arkadaşlar. Bakalım dendiği gibi gerçekten Hella Corna mı? Onun sesine yakın mı? Zaten Made in China yazıyor görüyorsunuz. Yani AliExpress'te de aradım ben bu üründen. Tabi AliExpress'te daha farklı kornalar var. Ama Türkiye'ye dolar üzerinden girdiği için fiyatları daha yüksek. Hella korna. Onlar daha ücretli, biraz daha pahalıydı. Bakalım bunu şimdi birazdan biz montajını yapalım. Sonra tekrardan görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi arabamızdayız. Bu ürün 12 volt 400 Hz yazıyor. Superhorn yazıyor üstünde. 12 volt bütün araçlara oluyor. Benim arabamda şu an kesici role var. Normal kornam şu şekilde. Şimdi bakalım bu ürünü takınca ne gibi farklılıklar olacak? Montaj aşamasına evet arkadaşlar. Tofaş Shine model arabamıza gördüğünüz üzere eski kornaları burada aldığımız bu Hella kornamızın montajını yapacağız. Bakalım nasıl bir değişiklik olacak. Evet arkadaşlar kornamızın bağlantısını yaptık. Görüyorsunuz burada. Tabi tam orijinal Hella sesi değil ama yine de iş görür. Kesici role takmadım. Aslında taktım denedim. Beğenmedim kesici role ile. Şimdi kornamızın sesini duyalım. Gördüğünüz gibi Hella korna olarak satılan ürün budur ve sesi de az önceki gibidir. Beğenirseniz alın arkadaşlar.